Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō mahana maha. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau i te poʻipoʻi, ʻua faʻahaʻamanaʻo tō te ʻĒtārētia Tatorita i te parau nō Ietu i te revaraʻa atu i tōna Metua i te raʻi, mā 10 mahana a muri mai i te ʻōroʻa Pāta, e 10 mahana hau te ʻōroʻa Penetetote, rahi o rātou tei ʻāmui atu i te fare pure nō Setefano Peata i Punaʻauia. ʻĀreʻa i tō rātou pae, rātou teie mau mūtoʻi farāni tei tonohia i nā pō ra i roto i te mau ʻutuāfare nō Faʻaʻā, ʻaore rā nō Punaʻauia, ʻia au paʻi terā porotita a te peretiteni Emmanuel Macron, ʻia tupu, ʻia vai noa te hau i roto i te mau ʻutuāfare haʻapāpūraʻa atoʻa i roto i teie veʻa nā tātou. Tei roto te pupu ʻori Te Maeva i tāna faʻaineineraʻa nō teie taurua nō Pātitifa faʻapiʻihia paʻi FestPac ʻo tē tupu i te fenua Vaihi mai te 6 e tae atu i te 16 nō tiunu i muri nei, teie te 13raʻa o te matahiti ʻa faʻatāhōʻēhia ai te mau fenua tō tātou e tā rātou mau peu, ʻa tō rātou hiroʻa, e aha te huru o te mau faʻaineineraʻa, ʻo tā Heiari Tahia tātou ia e haʻapāpū roa mai tātou ʻāraʻuaʻe e tāna manihini, ʻoia e tiʻa mai ra ia tātou i te fare haʻapiʻiraʻa nō Toʻatā. Vendée Vaʻa i te fenua Farāni, hōʻēraʻa mātaro atoʻahia teie e tā tātou mau pupu. Nō te matahiti e maha pupu tā tātou i tere atu, tataʻuraʻa o te ʻāmui o te ʻōmuahia inanahi ra, e toru pupu tāne, hōʻē pupu vahine, Ihilani Vaʻa, ʻoia tei haru mai i teie mahana te tiʻaraʻa piti nō teie tuhaʻa mātāmua, e fāriʻi roa atoʻa mai ra tātou nā roto, i roto i teie veʻa ia Nita Hoarea, mai te fenua a Farāni roa, ʻo tā tātou atoʻa e haʻamāuruuru maitaʻi nei. E nō te tumu parau, mai tāʻu faʻahiti nei, e ʻaito atoʻa teie tā tātou i faʻaroʻo nei o te parau nō teie hōʻēraʻa o tā tātou e ʻite mai. Mahana faʻafaʻaea atoʻa rā teie nā tātou, ʻo tātou hoʻi tei mātaro noa ana i te tere ānei nā te mau motu, ʻaore rā i Moʻorea nō te tahi pae rā, ʻua faʻaoti ia e haere hapu i te miti, ʻaore rā e hapu i te ʻānāvai, e pape nō teie mahana. E ʻōmuaraʻa rā, mai te peu ē ʻua riro teie mahana e mahana tāpati farāni, ʻāreʻa rā nō te ʻĒtārētia Tatorita, e mahana haʻamanaʻoraʻa ia teie, te parau nō te revaraʻa o te Metia i te Metua ra. E ui atoʻa ia tātou ē, e aha mau na rā paʻi tōna auraʻa. ʻAore rā, tē vai ra ānei hoʻi taua faʻaroʻoraʻa i roto i te taʻata i teie mahana? ʻUa tāpapa roa atu tō mātou hoa pape veʻa Heiari Tahiata, rāua ʻo Roan Potoru i te fare pure nō Tefafano Peata e vai ra i te ʻoire nō Punaʻauia. ʻA hiʻo mai. ʻA rua i te Fatu, nā roto i te reo hīmene, te pure, e te mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita atu e rāveʻa ʻē atu nō teie mau mero o te ʻĒtārētia Tatorita nō Punaʻauia. I teie mahana, tē faʻateniteni nei rātou te parau o Ietu Metia, ʻoia tei hoʻihia i te raʻi, i te otiraʻa tāna tāviniraʻa i te taʻata. ʻUa faʻarahi terā nō mātou roto te oraraʻa, mea faʻaroʻo roto te oraraʻa Tatorita. E, ʻeiaha atoʻa ia, nehenehe parau, ʻeiaha atoʻa ʻoutou noa tātou, mai tā tātou, tā mātou e parau nei, nīsio tā mātou, ʻeiaha atoʻa paʻi ʻoutou noa, e faufaʻa haere mai te pureraʻa, mau pureraʻa faʻahiahia terā. E ʻoaʻoa, e ʻua tae mai au te mea, ʻua nāhi au e 91 matahiti, teie nei. Tāvini mau roto i te pārahi taua, nei, matahiti 60, 1960. Tāvini ai nei, teie, tae mai te mea. Piri rātou i te 200 feiā faʻaroʻo i tae mai teie mahana i te fare pureraʻa, noa atu ē, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te pāroita i tae mai. Les défis auxquels sont confrontés. Tā mātou tautoʻoraʻa te feiā ʻāpī ia. Inaha, e ʻere te mea ʻōhie nō te faʻahaere mai rātou i te fare pure. Nō reira, te taʻatoʻaraʻa te mau pāroita teie e faʻaitoito nei, faʻatupu i te tahi mau faʻaʻoaʻoaraʻa nō rātou. Tē tiʻaturi nei au e roaʻa mai te ʻĒtārētia i te huti mai i te uʻi ʻāpī ia, i roto i te ʻutuāfare nei ia. ʻIa paʻi mai te feiā ʻāpī i te ʻēʻa, e tae ai rātou i te aoraʻi o te Metua. Tē tūtava nei te mau tiʻa faʻatere nō te ʻimi i te tahi atu mau rāveʻa, nō te tāpeʻa i te uʻi ʻāpī i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. C'est peut-être surtout. Pēneiaʻe paha ʻaita atu e rāveʻa nō te feiā ʻāpī o te tahua natirara, te reira te rāveʻa nō teie tau e faʻaroʻo i te uʻi ʻāpī i te poroʻi a te Metia. Sérieux, bien sûr. ʻUa oti ia teie mahana nō te revaraʻa o te Metia, teie nei tē faʻaineine ra te mau mero ia rātou nō te ʻōroʻa Penetetote i te 19 nō mē i muri mai. Taui roa tātou i te tumu parau, ʻua ʻitehia atu rātou i roto i te mau aroā i Punaʻauia i Faʻaʻā inapō ra, e pupu mūtoʻi farāni tei haʻamau ʻāpīhia nō te faʻatupu i te poritita haʻavaravara a Emmanuel Macron, te auraʻa ra, e tonohia rātou nō te haere e hiʻopoʻa e faʻahou i te mau peʻapeʻa i roto i te mau ʻutuāfare rave rahi te fā, e pāruru hoʻi te huiraʻatira. Hōʻē ā tā tātou pupu i ʻāpeʻe atu ia rātou inapō ra, ʻo Leina Tetoanui, Mélanie Gamblin, e ʻo Sandro Lee, tātarahia mai ra e Thomas Terry te parau ārai. Dis-moi, c'est toi qui as demandé l'intervention. Teie te pupu a te mono raʻatira Jérémy Périchou e tāpapa ra i te vāhi o te tahi peʻapeʻa. Mea piʻiruhia atu rātou, e rā te peʻapeʻa ʻua hope atu. E ʻimi ia i te tumu i teitei ai te mau reo, e fārerei i nā taʻata ʻimi hara, peʻapeʻa tahito teie. ʻUa ʻimi ʻoe i te tūpaʻi iāna? ʻAita. ʻUa hinaʻaro ʻoe e tūpaʻi iāna i te tāpū ʻauri? E ʻāvare tāna. Il est venu à ma hauteur, il n'a pas piqué là. Moi, j'ai ma table ici. Moi, je ne suis plus chez moi, je suis plus heureux. D'accord. Attends, mais c'est pas moi qui cherche pour que tu sois comme ça. Ok. Hein, franchement. Et c'est pas la première fois. Il y a des témoins. Voilà, il y avait deux, oui, deux jeunes ici du quartier. E ʻua horo ʻoe iāna? Non, mais je lui ai dit, je lui ai dit. ʻUa parau vau iāna e piʻi au i te mau mūtoʻi. ʻUa mātau ʻoe iāna? E, e faʻaea ʻoia i te tahi atu pae. Āfea teie peʻapeʻa i te tupuraʻa? ʻUa faʻatupu aʻena ʻōna i te tamaʻi, toru hepetoma teie nei. E teie pō, ʻua oti tā ʻōrua peʻapeʻa? ʻAita, ʻua parau faufau mai ʻōna iāʻu. On essaie de comprendre un peu plus le problème et en l'occurrence, là, il s'avère que Te fifi, ʻua ʻitehia tōna parau. ʻUa peʻapeʻa aʻena toru hepetoma i teie nei. Ce soir, il y a réellement I teie pō, ʻaita te peʻapeʻa i rahi roa atu. ʻAita hōʻē aʻe o rāua i tuʻu. E tāmata mātou i te faʻahou noa i teie pō. Que tout se passe bien, quoi. E rā te fifi mātāmua ʻua hope atu. E tāpapa ia i te faʻaotiraʻa o te ʻāruʻi hīmeneraʻa. E rahi nā te feiā ʻoripō, e hopeʻa hepetoma maoro teie, ʻua maoti te pupu mūtoʻi e tupu ai te hoʻiraʻa fare i roto i te hau. Tout s'est bien passé, il y a pas eu de trouble à l'ordre. I niʻa i te purōmu ʻaita atoʻa i fifi. ʻUa tupu hau noa te ʻohipa, ʻaita hōʻē aʻe taupupuraʻa. Tē vai atoʻa ra te tahi pupu mūtoʻi i pihaʻi iho i te McDo, nō te hiʻopoʻa i reira. À bord de leur véhicule. ʻUa pāpaʻi-atoʻa-hia vetahi faʻahoro pereʻoʻo nō te inu ʻava, ʻaita te ʻāruʻi i riro ei tahua motoraʻa. 10 rātou i tāpeʻahia e te mau mūtoʻi tei hōpoihia i te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa rave te mau mūtoʻi i tā rātou ʻohipa mai tei faʻauehia ia rātou. Reva roa ʻino tātou hoʻi mai te mea i te fenua Farāni, i teie nei tuhaʻa hoʻi ra, Sables d'Olonne. Inaha, ʻua ʻiriti-atoʻa-hia te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa mātarohia Vendée Vaʻa, ʻo tei tāpapa-atoʻa-hia atu e vetahi mau pupu hoe nō te fenua nei e maha, ʻo tātou ʻo tei tae atu i te reni faʻarevaraʻa, hōʻē pupu vahine, e toru pupu tāne. Te pae o te mau tāne, 26 kirometera, haruhia mai te tiʻaraʻa mātāmua nō te mahana, e tā tātou pupu nō Uturoa, nō Tumaraʻa, maoti rā te pupu nō Tumaraʻa, e te tiʻaraʻa piti nō Moʻorea ia, ʻo Tuaiva Nui Terepaʻu, te tiʻaraʻa piti. ʻĀreʻa rā te pae o te mau vahine ra, ʻua haruhia mai ia, mai tā tātou i ʻite mai ra i teie nei mau hōhoʻa nā tātou i teie nei pō, ʻua haruhia mai ia e te pupu Médoc Vaʻa. E haere roa rā tātou i te mea i te fenua Farāni, e fāriʻi mai i tā tātou manihini, e vahine hoe atoʻa teie ia Nita Hoarea. Nita, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi i tō ʻoe faʻataʻaraʻa mai i teie taime, nō te mea hora 6 te ʻāfa i ʻō ʻoutou nā teie taime, i te fenua Farāni, tō ʻoe faʻataʻaraʻa mai i teie taime, ʻahani na, faʻatata roa hoʻi ʻoutou i haru i te rē i te hoeraʻa mātāmua, e aha te ʻohipa i tupu? ʻOia mau Vito, ʻia ora na, hinaʻaro nei mātou e parau ʻia ora na tō mātou fētiʻi tae noa atu ia ʻoutou, Pōrīnetia tāʻatoʻa, e nāhea e parau ai. E tō mea ʻōhie, nō te mea i mua nō mātou, nā mātou i ʻōmua teie vaʻa, teie hoeraʻa, tae noa hoʻi i tātahi ʻo fifi nō te pae tātahi, nō te hororaʻa i te vāhi tāpaeraʻa. Nita, nehenehe e parau ē ʻoutou tei, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tē ʻiriti mai te parau o te hoeraʻa, nehenehe e parau ē ʻoutou tō ʻoutou mua roto i te taime hoeraʻa, tāfifi atu e tātou te taime hororaʻa i te reni tāpaeraʻa, ʻātīrā noa atu ra rā, Nita, nō teie mahana, nō te mea mahana pae ia ʻoutou, ia ʻoutou na, i teie mahana, 26 kirometera teie tei tohu ia ʻoutou e hoe, e aha tō ʻoutou huru i teie poʻipoʻi? Terā mau. ʻAita, mea maitaʻi roa mātou, nō te mea, ʻeiaha, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou parau atu nō te mea tāpaeraʻa mai mātou, mahana piti nō tō mātou taeraʻa mai ʻō nei, hōʻē noa mahana nō te faʻaineineraʻa te vaʻa pauroa, e nō te haere i terā hōʻē mātāmua, terā tuhaʻa mātāmua ʻoia e te mahana maha. Teie nei, tē hinaʻaro nei mātou teie mahana e haere, ʻua ineine maitaʻi mātou teie mahana, nō te mea, tē taʻa ʻē ra Tahiti ʻō nei, nā hea parau ia paʻi nā roto te reo farāni, décalage. Nō ananahi ra, ʻua, nā hea, raurohi, nei tātou parau raurohi, teie mahana ra ʻaita. Te fā teie mahana nō te haere i terā rē mātāmua. Nita, māuruuru maitaʻi. Nō te mea e tio tie. Māuruuru maitaʻi Nita, nō tō ʻoe faʻataʻaraʻa mai i te taime nō tātou, nō tō tātou huiraʻatira i Pōrīnetia nei, e ʻāpeʻe atoʻa nei ʻoutou, i niʻa i te tahua natirara. Māuruuru maitaʻi. ʻAita atu ia parau ra ia ʻoutou, nā reira atoʻa ia Vaimiti, māʻoni i tō ʻoutou taʻata faʻaineine, ʻaita atu ia parau ra ia ʻoutou faʻaitoito, ʻo roto nō teie mahana, e nā reira atoʻa nō ananahi. Māuruuru maitaʻi rā tō tātou fārereiraʻa i tō ʻoutou faʻataʻaraʻa mai i te taime nō tā tātou veʻa. ʻO mā, faʻaea noa tātou roto i te parau nō te vaʻa, e ʻere rā, te reira anaʻe inaha, tē vai atoʻa ra te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, te paʻiraʻa pōpō, te taoraʻa pōro, nā reira atoʻa te tuʻeraʻa pōpō, tē piʻi-noa-hia paʻi te futsal, i roto hoʻi ia i teie nei faʻanahoraʻa a tō te henua e Nata Vakaiki, 2024, tataʻuraʻa o tei ʻite-atoʻa-hia i te mahana nei, e tae atu i teie nei mahana i muri ia tātou. Fārereiraʻa tei fāriʻihia mai e tō te fenua Ua Pou, ʻua haʻamata te mau māʻona nō Fatuhiva, Hiva ʻOa, Nukuhiva, e tō Ua Huka, e tō Tahiti atoʻa, i te tāpae atu, haʻamata ra te mau hautiraʻa mai tā tātou i te mea ra te manaʻo o Rātaro ʻOhutaua, ʻo tē uiuihia atu e Lionel Tehaʻamoana. Tē ʻō nei te māfatu nō te mea ʻua tae mai nei te feiā tūʻaro nō te pae raro o tō mātou, ʻoia hoʻi ʻo Fatuhiva, e ʻo Faʻahiri, e te tahi ʻua tae atoʻa mai nei ʻo mea nei ʻo Hiva ʻOa, mau feiā taora pōro teie, ha. E teie poʻipoʻi nei ʻua tae mai nā niʻa mai Kaʻohanu i te feiā tūʻaro nō mea nei nō Nukuhiva, e tē tīaʻi ra mātou i tō Ua Huka e tae mai teie mea, teie taperaʻa mahana. E tē vai atoʻa nei te tahi poti nō mea mai nō Nāhoʻe e tae atoʻa mai ā nō teie taurua rahi. Tae manaʻo ʻoaʻoa nō te mea, terā hoʻi tei tohuhia, te rahiraʻa feiā haere mai nei i te tūʻaro, e faʻaʻanaʻanatae, e faʻaunauna tā tātou feiā ʻāpī, roto hoʻi rā i teie taurua vakaʻiki tā mātou e amo noa nei pauroa te matahiti, tē ʻoaʻoa nei te māfatu nō te mea, te reira, e manuia rā te ʻohipa nō te taeraʻa mai te feiā tūʻaro. Tūʻaro noa te parau hoʻi ra nō teie nei tuʻeraʻa ʻāuʻa nō Oteania, ʻo tē ʻōmua-faʻahou-hia i teie nei tāpati nei i muri ia tātou i te tahua nō Pātae, i rotopū ia i tā tātou pupu nō Pīraʻe, ʻo tē faʻaau atu i tō te fenua Hāmoa, e vaʻu mau pupu te taʻatoʻaraʻa o tē tataʻu mai, nō te tītauraʻa hoʻi i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻo tē ʻitehia mai i teie nei fārereiraʻa i teie nei mahana māʻa, e hope atu ai teie nei mau tuʻeraʻa i te 24 nō mē nei. E faʻaroʻo mai rā tātou i te mea te manaʻo o te taʻata faʻaineine nō Pīraʻe, ʻo tē uiuihia atu i teie poʻipoʻi nei e Sandro Lee. E tataʻuraʻa faʻahiahia roa teie, te faʻahiahia roa e roto i tō tātou pae Pātitifā. E tē hinaʻaro nei mātou i teie matahiti e tāpae roa i te hopeʻa, e manuia i te tataʻuraʻa. E ʻimi ra mātou i te rāveʻa ʻia manuia mai nei teie pupu nō Samoa nā mua, e i muri mai e piti pupu faʻahiahia roto tō mātou tuhaʻa, te pupu ia nō Vanuatu, e te pupu nō Taratoni. ʻUa ineine ʻo Pīraʻe. ʻUa ineine ʻo Pīraʻe, e tē tiʻaturi nei mātou e tae pāʻatoʻa mai tātou, e tauturu i tā tātou pupu i teie tāpati, i te hora 6, i te tahua Pātae. Taui faʻahou na tātou hoʻi te tumu parau mahana faʻafaʻaearaʻa faʻahou teie, tiʻaturi ia tātou e ʻoaʻoa rahi tō tātou i te fānaʻo faʻahou i teie mahana tāpati farāni. Nā reira paʻi tātou te parau, tae noa atu te feiā ʻo tei tāpapa atu i Moʻorea inanahi ra, nō vetahi rā tei pārahi mai i Tahiti nei, ʻaita atu ia tā rātou vāhi hororaʻa i teie mahana nei, te pae tahatai ʻoia ia nō te hopu i te miti, ʻaore rā i te tahora pape, mai teie feiā ʻo tei fārerei-roa-hia atu e Belinda Tumatariri Tahuaitu, rāua Jérôme Lee, i Tautira, i Papara, nā reira atoʻa i Vaimā. ʻA hiʻo mai. Mai teie tahora haumārū maitaʻi nō Vaimā, ʻaore rā i te pae miti nō Tautira, rahi tei ʻimi i hea rātou noa atu te ātea. Nō hea mai ʻoutou? Nō Punaʻauia. Haere roa mai ʻoutou Tautira hopu miti? E, nō te mea mea māʻa paʻi te miti i nei, e. E, mea maitaʻi atoʻa te mahana. Mea ʻoaʻoa atoʻa ia haere mai te parau tamariʻi i te ʻutuāfare tātou. Mea mahana faʻafaʻaearaʻa teie? Mahana faʻafaʻaearaʻa, i te pitiraʻa ia o te mahana faʻafaʻaearaʻa. ʻĀreʻa nō Edouard, nō Tiʻarei mai, i te mea hoʻi mea tāpoʻipoʻi tō rātou tuhaʻa, ʻua tāpapa atu ia i Tautira e tōna fētiʻi. Profiter teie férié, nō reira profiter haere mai nā ʻō nei. E, voilà. E aha te ʻohipa? Nō reira te ʻohipa mai ʻo e hopu miti. E, ʻaore e hiʻo atu e te ʻohipa, ʻaore ānei hoʻi nei atu. Nō ʻō nei hoʻi ʻoutou nō Tautira? ʻAita, mātou, nō ʻaita, mea nā ʻō roa mai mātou Tiʻarei, i te ʻōtera. ʻOia ia, ʻo vai ia ʻore hinaʻaro e haere roa mai i ʻō nei nō te hāmaniraʻa i tāna iʻa uta. Vetahi, ʻua haere roa mai e tā rātou feiā ʻāpī. ʻUa haere ʻāmui ā mai ā, eh? Nō te mea tā māua, tā mātou feiā ʻāpī teie, e te mau tōmite atoʻa o te uʻi ʻāpī nō Tagiri e vai ra i Tīroa. Nā Papeʻete roa mai ʻoutou? E, nā Papeʻete roa mai mātou. Tā mātou e ʻoaʻoa nei teie mahana, ʻoia teie mahana e mahana faʻafaʻaearaʻa, e haʻanaʻanatae atoʻa i te tahi mau feiā ʻāpī tā mātou. Nō te aha Tautira? E, nō te mea tē vai ra te tahi mau feiā ʻāpī tā mātou e noho nei i Tautira nei. E ʻōhie atoʻa ia nō mātou nō te haere ā mai, nō te mea tē vai ra te vāhi ʻoe ʻāmāʻa. I ʻō nei, taʻa noa atu te hopuraʻa miti, te hōrue, tē vai atoʻa nei te pāʻiraʻa pōpō, te taoraraʻa pōro. Tā Manea, taʻata tumu nō Tautira, e hiʻohiʻo nei nō te mau taʻata iho ā rā nō rāpae e tāpapa atu ra i reira. E te mea parau bus, haere mai ʻo rātou i tāpeʻa. Tō mātou mea. ʻO nā rātou ā mea mea, ʻia ora na, e pārahi mātou. Tā te mau rātere atoʻa ia e ʻimi nei, nō te nehenehe e te heʻeuri atoʻa. ʻUa hiʻo riʻi mātou i niʻa i te tahua roro uira te mau tahatai nehenehe mau i Tahiti nei, e teie te tahatai numera hōʻē. Nō reira e mātou i haere mai ai i ʻō nei. E te mea hoʻi mea iti roa i teie mahana e te mau vāhi hopuraʻa miti, nō Maima, nō Papeari, ʻua tāpapa atoʻa i Papara. Haere mai māua hopu i te miti. Haere mai ʻoe tā ʻoe ʻāʻī ra atoʻa? E. Haere mai haʻapiʻi nā hea tō rō nei te ʻāʻī ra. Mea rahi ʻata haere mai i ʻō nei hopu miti, haere mai māua tāmata si mea au ānei, ʻaore rā ʻaita. ʻAita te manaʻo mea? E, mea au roa. E inaha hoʻi, tē vai nei e mahana ʻohipa ʻore teie Faraire nei, e pūhapa roa hoʻi ia i reira, e tae roa ā Tāpati, nō te ʻōpani roa i teie hopeʻa hepetoma roa. Terā te piri nei tātou te pae hopeʻa o teie nei, e faʻahiti mai rā tātou nā mua roa te parau nō teie nei taurua nō Pātitifa o te tupu i te fenua Vaihī mai te 6 tae atu i te 16 nō tiunu. Fārereiraʻa te niuhia i te parau o te tāʻere tei pāpū nā te pupu Temaeva e tiʻa atu nō tātou pupu ʻo tē faʻaineine maoro mai iāna, mai te ʻāvaʻe māti mai ra, hōʻē taurua ʻo tē ʻāmui atoʻa atu e vetahi o tō tātou mau rahuʻa, feiā hīmene, feiā ʻori hoʻi rā. Nō reira, ʻeiaha tātou e haʻamārirau i te mea hoʻi, fārerei mai tātou i te mea i tō tātou hoa Papaʻi Veʻa, ia Heiariʻi Tahiata e tiʻa mai ra tātou te fare haʻapiʻiraʻa nō Toʻatā. Heiariʻi, ʻia ora na, ʻahani na, nehenehe ānei e parau i te mea ē, ʻua ineine teie nei pupu tā tātou ʻo tē tere atu. ʻIa ora na maitaʻi Vito, ʻia ora na tātou pauroa mai tāua e faʻahiti atu teie nei mātou i ʻō nei, i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Toʻatā, i muri i te pupu Temaeva nō tōna faʻaineineraʻa i teie heiva nui, i teie ʻāvaʻe tiunu e reva atu rātou nō te tiʻa, nō te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia, nō te pāhono atu i te uiraʻa Vito, ʻua ineine ānei te pupu, fārerei mai tātou ia Viri Taimana, tātou e tiʻa nei te ʻōpuaraʻa o teie tere, Viri, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe fāriʻiraʻa mai iā mātou, e aha atu ra tā ʻoe e nehenehe e parau, ʻua ineine te pupu i teie taime? Mea pāpū maitaʻi, ʻua ineine, nō te mea, mau feiā, te feiā ʻaravihi na e tō roto. ʻUa tītiʻa hoʻi ʻoutou? ʻUa tītiʻahia, ʻua māʻitihia te mau taʻata e tano, e amo i te roʻo o tō tātou fenua, nā te ara. Mea nāhea te faʻanahoraʻa i te taeraʻa mai roto i te rima o Temaeva? ʻUa tupu hōʻē tataʻuraʻa nō te mea, ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa hau e ʻimi te hōʻē tāʻatiraʻa nehenehe e amo i te mau pupu, hōʻē pupu nō te ʻāfaʻiraʻa i tō tātou roʻo nā te ara, i te fenua Vaihī. E ʻua pāhono mātou, e 11 mātou i te pāhonoraʻa, e ʻua noaʻa mai mātou i teie nei amoraʻa i teie nei pupu nō te ʻāfaʻi atu i Vaihī. E fārereiraʻa faʻahiahia roa teie Heiva Nui, Viri, e aha te tumu parau i anihia e ʻoutou e te fenua Vaihī? ʻUa ani mai te mau, te Vaihī, ʻia faʻaineine hōʻē tumu parau nō te faʻahotu ʻāua ia Oteania. Manaʻo atu ra mātou e parau i te parau nō te moana, nō te mea, e nehenehe nō tātou nā te moana. Mea rahi tātou, mea rahi nūnaʻa e faʻaʻite nei te moana, e parau nō te parau nō te ʻArutaimareva. ʻIa faʻaiti hope roa tātou i tā tātou mau viʻiviʻi i roto i te moana, nō te mea, maoti te moana i huti ai tātou i te mataʻi ora. Maoti te moana i nehenehe ai tā tātou e inu i te pape. Maoti te moana i tāiʻa ai tātou. Maoti te moana i tere ai tō tātou mau horo moana, nā niʻa i teie nei moana. E haere ʻoutou e tātara pauroa terā mau tumu parau roto i teie faʻanahoraʻa? Mea pāpū maitaʻi, nā roto i te hīmene, nā roto i te mau pēni a te mau rahuʻa, nā roto i te mau hīmene tārava, nā roto i te ʻori, faʻaʻiteraʻa i te heʻeuri o tā tātou taʻere māʻohi. Viri, uiraʻa hopeʻa, e fea ʻoutou te rahiraʻa, fea ʻoutou e reva ai? E reva mātou i te mahana mātāmua nō tiunu, e hoʻi mai i te 17 nō tiunu. ʻUa ʻimi mai mātou i te rāveʻa i ō mai tō te mau taʻamotu i roto i teie nei pupu, e ʻāfaʻi tāʻatoʻa mātou i te roʻo o tō tātou fenua, e ʻati aʻe nā fenua e pae tō tātou. Māuruuru maitaʻi e Viri, terā ia Vito tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e 90 rātou, feiā hīmene, feiā rauti e reva atu i teie mahana mātāmua nō tiunu, vaiiho nei ʻoe ia ʻoutou i niʻa i te mau hōhoʻa o te tārava i faʻaineinehia e rātou. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi, e ariʻi tahi a tāna reira atoʻa Sandro Lee, e tae noa atu ia Viri, tā tātou manihini i teie pō, ʻaita atu e parau ra ia rātou faʻaitoito i roto i teie nei tere, nō te amoraʻa hoʻi te reva māʻohi i ʻō, te fenua Vaihī. Tā tātou tumu parau i tāpeʻahia mai i teie pō, maoti rā Homa, te parau hoʻi ia nō teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī a te mau mūtoʻi, ʻoia hoʻi te tereraʻa i roto i vetahi o tō mau ʻutuāfare, ʻia au paʻi terā ʻōpuaraʻa a te peretiteni Emmanuel Macron, nō te ārairaʻa hoʻi i teie nei mau fifi ʻutuāfare, e te rahi atoʻahia nei i ō tātou, ʻaita atu tā rātou fā, mai tā tātou i faʻaroʻo nei aʻe nei, te pārururaʻa i tō tātou huiraʻatira. Ananahi poʻipoʻi tā tātou manihini taofe, maoti rā Richard Tuheiava Ariʻi Hoe, ʻoia te faʻatere teie o te piha ʻohipa a te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia nō te pupu tāvini huiraʻatira atoʻa, ʻāmui mai ʻoia, fāriʻihia mai ʻoia e Titau Adum rāua ʻo Carlos Natua. Terā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā ananahi pō i te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma, nā Belinda Tumatariri, tāhua e tū tā tātou veʻa e faʻaineine. Pārahi mai. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.